Pemirsa pengelolaan Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Narkayang Ayahan Majeng Ayutan diri penumpang inggian domestik Wiaden Internasional ring periode libur Hari Raya Idul Fitri warsane mangkin pengelola bandara Seaga antuk ngicenin ayahan pinih becik ring pengerau Hari Raya Inucap. General Manager Bandara Ngurah Rai Handi Heryu Ditiawan Ngwedarang paiketan saking pengelola bandara Sayage ngicenin ayahan pinih becik ritat kala periode Hari Raya Idul Fitri. Selain saking warsane lintang, Bali state kakausekin oleh wisatawan domestik ring momen libur panjang Idul Fitri. Ring tanggal 3 kantos Plekutus April warse kali tali 24 antuk selantur nyani paiketan dani kesaringin samian bage sanema paiketan ring bandara pacang nyagayang posko terpadu angkutan udara Idul Fitri. Ring periode libur Idul Fitri warsani mangkin, Bandara Ngurah Rai Narkayang pacang ngayahin sama talian diri penumpang domestik, miwah 500 talian diri penumpang internasional. Wilangan inucap nincap siki, 3,6%, sayang sarang warsani lintang. Selami periode Idul Fitri warsani mangkin, Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Narkayang puncak kedatangan penumpang kepanggih ring tanggal kutus April ring kuentenan sawetara 3 talian diri penumpang inggian domestik Wiaden Internasional raris puncak keberangkatan penumpang ke Targa memargi ring tanggal 15 April antuk kuentenan langkungan 3 talian diri penumpang berangkat. Bandara taler nureksain permohonan extra flight satak 16 jadwal sanerau saking 100 skutus jadwal kedatangan miwah 100 skutus jadwal keberangkatan nganggen maskapai Indonesia Air Asia, Citylink Indonesia, Lion Air, Super Airjet miwah Wings Air. Parwata Bali Pos nguningayang.